Kabar baik ya untuk adik Naren ya. Baik. Oke, Ibu. Saya mau tanya-tanya Ya, tentang Rosevara ya. Pertama kali iya. Ibu kenal Rosevara itu dari mana ya? Ini dari kebetulan dari apa namanya ipar, kakak Oh, ipar yang Ipar. perkenalkan ini Rose Parah. Nih ya. Itu sejak kapan? Maksudnya kapan mulai diperkenalkan dengan Rosevara? Sejak tahu dia ada gejala gini, sesak waktu Gejala itu. sesak. Adik Narennya ya, gejala sesak ya. Ininya. Eh, yang dipakai itu varian apa? Maksudnya Rosevara jenis apa yang dipakai? Lemongrass. Lemongrass ya. Ya, Nah, Ibu ya. cara pakainya tuh gimana? Maksudnya cara pakai, wah, udah bawa produknya ternyata. Ya, pakai di ini di infuser. Pakai the Ya diffuser ya? ini, ya. Ha-ha. Ininya diteteskan di sini 5 tetes. Ininya lemongrassnya itu tak pakai tiap hari ini ya. Tiap hari. Itu Iya. mau tidur aja atau gimana? Atau Oh, pagi, siang, tidur sore? aja. Setiap mau tidur aja. Malam, tiap malam mau tidur aja. Memang adik Narena itu punya gangguan pernafasan itu dari kapan, Bu? Dia dari umur sekitar umur 4 bulan. 4 Dia bulan ini. ya. Udah Iya. coba berobat banyak ya. Iya. Ini. Tapi nggak ada perubahan. Nggak ada ininya. Cuma kan apa? Kalau dia batuk atau pilek itu cepet ininya dia. Apa dahaknya tuh cepet gitu. Oh, dahaknya Iya. cepet ngendap gitu ya. Jadi dia pilek-pilek Ya, terus cepet gitu. Ya, walaupun ke dokter pengobatannya cuma ya itu dia gini cuma sebentar lagi dia ini. Nah, kalau semenjak pakai Rosevara Lemongrass ini ada perubahan nggak? Ada banget ininya perubahan pernapasannya dia. Kalau dia pilek itu pernapasannya enggak gini dia apa enggak terganggu gitu dia kalau tidur itu enggak dia apa enggak melalui mulut napasnya gitu. Oh, Kalau jadi dia pilek kalau dulu itu, lancar pernapas. oh ya. Jadi udah berapa lama? Itu kan 4 bulan, waktu usia 4 bulan adik Naren udah Iya. punya gangguan gejala pernapasan ya. Terus mulai Iya. pakai Rosevaranya itu umur adik Narennya berapa, Bu? Ini kita dikenalkan waktu umur dia 6 bulan. 6 bulan ya. Ya, iya. Sampai sekarang masih dipakai? Masih. Masih Ini. ya. Iya. Berapa lama pakai Rosevara Lemongrass sampai kelihatan adik Naren ada perubahan, Bu? Ada Itu perubahan lebih bagus cuma nafasnya? baru make 2 botol dia tuh. 2 botol 2 botol Rosevara. langsung kelihatan ininya. Ya, Oke. udah kelihatan anunya apa bagus ininya, pernapasannya bagus dia ininya. Adik Naren itu sesak nafasnya karena apa, Bu ya? Dia keturunan. Oke, dari berarti ada keluarga yang Iya. asma berarti ya? Iya, kakeknya Kakeknya asma. asma. Nah, Ibu ada pesan-pesan nggak yang mau disampaikan ke orang tua lain di luar tentang Rosevara dan tentang pengalaman Ibu dan lain sebagainya? Oh ya, ini buat ibu-ibu yang ada di luar sana, coba deh Rosevara Lemongrass untuk pernapasan anak itu sangat bagus, cocok. Anak saya contohnya pernapasannya sekarang lebih lancar, jarang juga untuk ininya, sakitnya juga jarang dia sekarang. Ini Sinaren, ininya sangat bermanfaat banget buat kami sekeluarga Rosevara. Yeay, terima kasih Ibu Asri sudah memberikan masukan dan sudah memberikan saran ke teman-teman yang lain. Semoga menginspirasi untuk teman-teman yang lain ya. Oke, baiklah. Terima kasih informasi hari ini Bu ya. Semoga bisa menginspirasi untuk teman-teman yang lain. Terima kasih sudah memberikan cerita menarik untuk kami. Sampai jumpa Ibu Asri. Sampai jumpa. Sampai jumpa adik Naren. Sudah pergi adiknya ya? Ya ini dia. Ini dia. Naren tuh. Sampai jumpa Dadah. adik Naren. Sehat selalu untuk ibu dan adik Naren. Ya, terima kasih. Dadah.